Creía que el amor era un refugio eterno. Hasta que Pablo me estrelló el puño contra la mandíbula en medio de la cocina. Con el olor a guiso vasco quemándose de fondo. Sangre en mi boca. Y no era ketchup de la cena fallida, era el sabor metálico de una promesa rota. De 10 años fingiendo ser el hombre que él quería. Y entonces. En esa noche de diciembre en Vitoria-Gasteiz. Con la lluvia golpeando las ventanas como acusaciones mudas. Luis, el vecino del piso de arriba, llamó a la puerta. No para curiosear. Sino para salvarme sin decir una palabra. Me llamo Javier. Tengo 35 años. Y vivo en un apartamento estrecho en el barrio de Lovaina. Donde las calles empedradas de Vitoria huelen a pan recién horneado por la mañana y a humo de chimeneas por la noche. Trabajo como profesor de historia en el Instituto Arriaga. Enseñando a chavales de 15 años sobre la guerra civil. Sobre cómo las grietas en una sociedad se convierten en abismos si no se reparan a tiempo. Ironía pura. Porque mi propia vida era un guión mal escrito, Pablo. Mi novio desde la universidad en Bilbao. El tipo alto y moreno con esa sonrisa que conquistaba bares enteros. Y yo. El flaco con gafas que siempre cedía. Que siempre decía vale, cuando lo que gritaba por dentro era basta. Pablo era de esos hombres que en público era el rey, ingeniero en la planta de Gamesa. Con chistes que hacían reír a todo el equipo en las cenas de empresa. Y un cuerpo que aún conservaba el rastro de sus días en el equipo de rugby. Pero en privado. Detrás de las puertas de nuestro piso con vistas al Parque de la Florida. Era un tirano disfrazado de protector. No seas tan obvio. ¿Javi? Me decía cada vez que me pillaba mirando un poco demasiado a un camarero guapo en el Choco. Aquí en el País Vasco. La gente habla. Y yo no voy a ser el maricón del barrio. Decía maricón como si fuera un insulto que nos unía. Como si compartiéramos un secreto sucio. Yo lo amaba. O eso creía. Porque el amor duele menos cuando lo confundes con la costumbre. Nuestra relación empezó como un incendio, nos conocimos en una manifestación por los derechos Levi en Bilbao. Él gritando consignas con el puño en alto. Yo más atrás. Con un cartel que decía amor sin barreras. Terminamos en su cama esa noche. Riendo entre sábanas revueltas. Prometiéndonos que seríamos la pareja que cambiaría el mundo vasco. Tan conservador en el fondo pese a las banderas arcoíris en las fiestas de San Sebastián. Pero el fuego se apagó rápido. Él ascendió en su trabajo. Yo me quedé estancado en el instituto. Corrigiendo exámenes sobre Franco mientras fingía que mi vida no era una dictadura propia. El día de la discusión. Todo explotó por una tontería, una foto en mi móvil. Un like inocente a un artículo sobre parejas gay en Madrid. Estás coqueteando otra vez. ¿Verdad? Siempre lo mismo. Javi. Eres un puto débil. Sus palabras eran dagas. Pero el puño fue el remate. Caí contra la encimera. El plato de marmitaco se hizo añicos en el suelo. Y por primera vez. No lloré. Solo miré la sangre goteando en el azulejo blanco y pensé, esto no es amor. Esto es una cárcel con barrotes invisibles. Intenté irme esa noche. Pero la lluvia torrencial de Vitoria me clavó al suelo. Pablo se fue al salón. Encendió la tele con el ruido de un partido de fútbol para ahogar el silencio. Y yo me quedé en la cocina. Limpiando los cristales rotos con las manos temblorosas. Fue entonces cuando sonó el timbre. Abrí la puerta. Y allí estaba Luis, 32 años. Ojos verdes como el nervión en primavera. Pelo revuelto y una camiseta ajustada que marcaba unos hombros anchos de quien trabaja en construcción.
Vivía solo en el ático. Un tipo callado que siempre saludaba con un caixó seco al cruzarnos en las escaleras. Pero que alguna vez me había prestado solo un destornillador sin pedir nada a cambio. Escuché el ruido. Dijo. Con esa voz grave que parecía absorber el eco de la lluvia. No preguntó qué pasaba, solo miró mi labio hinchado y extendió una bolsa de hielo envuelta en un trapo. Ponte esto. ¿Y si necesitas algo? Ya sabes dónde estoy. Se fue tan rápido como llegó, dejando solo el aroma a café recién molido que siempre lo acompañaba. Como si su vida fuera un ritual simple y ordenado. Al día siguiente, Pablo actuó como si nada, me besó en la frente antes de irse al trabajo. Murmurando un lo siento. Fue el estrés. Yo asentí. Porque el hábito es más fuerte que el orgullo. Pero algo se había resquebrajado en mí. Una fisura que no cerraría con disculpas baratas. En el instituto. Mientras explicaba a mis alumnos cómo la posguerra española aplastó identidades enteras. Vi mi reflejo en la pizarra, un hombre con ojeras. Con una marca morada que disimulaba con el cuello de la camisa. ¿Y si les cuento mi propia guerra? Pensé. Pero tragué saliva y seguí con la lección. Luis no mencionó nada cuando nos cruzamos en el portal esa tarde. Solo cargaba cajas pesadas del supermercado. Sudando bajo la gabardina raída. Déjame ayudarte. Dije. Más por huir de mi piso que por cortesía. ¿Subimos juntos? En silencio. El ascensor oliendo a humedad y a su colonia sutil. Algo amaderado que me hacía sentir vivo por un segundo. En su puerta. Dejó una caja en el suelo y me miró directo a los ojos, si alguna vez quieres hablar. O no hablar. Solo venir. Mi casa es tuya. No era una invitación coqueta, era un salvavidas lanzado sin fanfarria. Esa noche. Pablo llegó tarde. Oliendo a cerveza de la taberna con sus compañeros. Intentó tocarme. Pero me aparté. Estoy cansado. ¿Mentí? Él resopló. Se duchó y se acostó. Ronquidos como truenos lejanos. Yo me quedé despierto. Mirando el techo agrietado. Recordando las palabras de Luis. Al amanecer. Con el sol filtrándose gris sobre los tejados de Vitoria. Tomé una decisión, llamé a mi hermana en Pamplona. Le pedí consejo. Vete. Javi. Mereces más que migajas. Pero irme significaba admitir el fracaso. Y en el País Vasco. Donde la familia es sagrada y el orgullo un escudo. Fallar era peor que sangrar. Días después. La grieta se ensanchó. Pablo empezó a cuestionar cada salida mía. ¿Vas al instituto o a ligar con algún profesor? Sus celos eran un veneno lento. Inyectado en conversaciones triviales. Convirtiendo el amor en vigilancia. Yo me encogía. Respondía con sonrisas forzadas. Pero por dentro bullía, recordaba las noches en Bilbao. Bailando en garitos clandestinos antes de que él me convenciera de que la discreción es clave. Discreción. Una palabra que en su boca sonaba a traición. Una mañana de niebla espesa. Típica de Vitoria en invierno. Encontré una nota bajo mi puerta, café arriba. L. 8:30. Subí. Corazón latiendo como un tambor euskera. Luis abrió. Descalzo. Con pantalones de chándal y una taza humeante en la mano. Su piso era un caos ordenado, libros de poesía vasca apilados.
Una guitarra acústica en la esquina. Pósters de Miquel Laboa en las paredes. No es por cotillear, dijo mientras me sentaba en el sofá raído. Solo vi la marca en tu cara. Y sé lo que es esconder moretones. Habló poco de sí mismo, había perdido a su padre joven. En un accidente en la obra. Y desde entonces vivía solo. Construyendo puentes para una empresa en Álava. Los puentes unen. Javi, Pero a veces hay que quemar los viejos para construir nuevos. Sus palabras eran simples. Pero calaban hondo. Como el chacoli en una cena fría. No me preguntó por Pablo, solo escuchó cuando yo. En un arrebato. Solté fragmentos, las promesas rotas. Los puñetazos disfrazados de pasión. El miedo a ser el maricón en una ciudad que finge tolerancia. Bajé a mi piso con el estómago revuelto. No de vergüenza. Sino de alivio. Por primera vez en años. Alguien me había visto sin juzgar. Pablo notó mi distracción esa noche, estás raro. ¿Qué pasa? Mentí otra vez. Pero sus ojos se endurecieron. Y supe que la tormenta se avecinaba. Los días siguientes fueron un baile precario en el filo de la navaja. Pablo se volvió más atento en público, me llevaba a cenar al Gorosti. El asador de la calle Cava. Donde pedíamos chuletón jugoso y fingíamos ser la pareja perfecta ante los amigos comunes. Pero en casa. El control se apretaba como una soga, revisaba mi teléfono mientras yo duchaba. Borraba contactos sospechosos sin preguntar. Es por tu bien. Javi, No quiero que nos jodan la vida. Su justificación era siempre la misma, el trabajo. La familia conservadora en Vitoria que aún preguntaba por la novia. El estigma que, según él, nos ahogaría si no éramos discretos. Yo cedía. Porque ceder era más fácil que confrontar. En el instituto. Mis clases se volvieron monótonas, hablaba de la transición como un milagro. Pero por dentro pensaba en cómo mi propia transición, de hombre libre a prisionero emocional, había sido un desastre silencioso. Los alumnos notaban mi fatiga, una chica. Maite. Me preguntó un día, profe. ¿Usted cree que el amor justifica el dolor? La miré. Con la garganta apretada. Y respondí, el amor verdadero no duele. Maite. Lo que duele es el miedo disfrazado de amor. Luis se convirtió en mi ancla invisible. No eran citas, eran pausas. Subía a su piso 2 veces por semana. Bajo pretextos tontos, prestar un libro. Pedir consejo sobre una fuga en la tubería. Hablábamos de todo y de nada, de las fiestas de la Virgen Blanca. Donde Vitoria se tiñe de blanco y rojo y el vino fluye como ríos, de cómo el euskera nos unía en un código secreto. Palabras como maitea que Pablo nunca usaba. Luis era gay. Lo supe sin que lo dijera, la forma en que colgaba fotos de viajes a Barcelona. Pride en primer plano, la guitarra tocando baladas de la Polla Records con letras que desafiaban al machismo. Una tarde. Mientras llovía de nuevo, Vitoria es una ciudad de agua. Que lava pero no siempre limpia. Me confesó su propia cicatriz, tuve un novio en San Sebastián. Me dejó porque no quería, complicaciones, con su familia. Desde entonces. Solo. Pero solo no es malo. Javi, Solo es espacio para respirar. Sus ojos. Fijos en los míos. No pedían nada, ofrecían. Me quedé hasta tarde. Bebiendo vino tinto de Rioja.
riendo por primera vez en meses ante sus anécdotas de obras donde los machos alfa se desmoronaban contando secretos. Bajé al amanecer. Con el corazón ligero. Pero el piso vacío, Pablo en un viaje de trabajo, me recibió con eco acusador. El BKCH se acumulaba como nieve en las sierras de Gorbea, pequeños insultos que Pablo lanzaba como piedrecitas, erosionando mi autoestima. Eres demasiado sensible. Javi. Como una mujer. Reía. Pero sus palabras se clavaban, recordándome por qué había aprendido a esconder mi feminidad interior. Esa parte que lloraba con películas de Almodóvar y soñaba con besar bajo la lluvia sin miedo. En el espejo del baño. Me veía flaco, con arrugas prematuras alrededor de los ojos. Un hombre que se desvanecía. Una noche, después de una discusión por mi falta de apetito, en realidad, su mano demasiado insistente, Pablo me acorraló contra la pared. Dime la verdad, ¿hay otro? Negué. Pero mi voz tembló. Él no pegó, peor. Lloró. Lágrimas de cocodrilo que me desarmaron. Te amo. Javi. Pero me das miedo. Miedo a perderte. Lo abracé, odiándome por ello. Porque en ese momento, el abusador se convertía en víctima. Y yo en el culpable. Durmimos espalda con espalda. El colchón un campo de minas. Al día siguiente, subí a ver a Luis. No planeado, impulsivo. Él abrió con una sonrisa cansada. Harina en las manos, estaba haciendo pinchos para una cena improvisada. Entra. Anda. Justo pensaba en ti. Su piso olía a ajo y perejil. A hogar. Me sirvió un vaso de sidra. Y sin preámbulos. Solté todo, la discusión. Las lágrimas de Pablo. Mi culpa infinita. Luis escuchó. Asintiendo. Sin interrumpir. Cuando terminé, se levantó. Me puso una mano en el hombro, un toque firme, no posesivo, y dijo, el amor no es una deuda. Javi. Es un puente. No una cadena. Esa noche, Pablo volvió con flores del mercado de la Plaza de España. Rosas rojas que chorreaban agua como lágrimas falsas. Cenamos en silencio. El marmitaco de nuevo en la mesa. Esta vez sin quemarse. Pero el silencio era pesado. Cargado de palabras no dichas. Yo pensaba en Luis. En su piso arriba. Solo con su guitarra. Y me preguntaba si el cambio empezaba con una mudanza. No física, sino del alma. Las semanas se volvieron un torbellino. En Vitoria, el invierno aprieta. Con vientos del norte que cortan la piel. Y mi vida se sentía igual, fría. Expuesta. Pablo planeó una escapada a San Sebastián para reconectar. Pero cancelé con una excusa de trabajo. En realidad, temía el mar. Las olas que arrastran secretos. En cambio, empecé a salir con Luis, no como amantes, sino como amigos. Paseos por el Anillo Verde. Donde los álamos susurran en euskera, cafés en la Herriko Taberna. Hablando de historia vasca. De cómo ETA dejó heridas que aún supuran en familias como la mía. Una vez. En el parque de Recaleor. Bajo un cielo plomizo. Luis me besó la mejilla, un roce casto. De despedida. Gracias por escucharme.
dijo. Yo me quedé helado. No de frío, sino de posibilidad. Bajé a casa. Y Pablo me esperaba con los brazos abiertos. Te extrañé hoy. Me besó. Y respondí. Pero mi mente estaba arriba. En el ático donde un hombre construía puentes sin pedir permiso. El de Nenén crecía, Pablo notaba mis ausencias. Mis sonrisas genuinas que no le pertenecían. Estás cambiado. Me acusó una noche. Después de un beso que se torció en forcejeo. Dime quién es. Ese vecino tuyo. ¿Verdad? Lo veo mirándote en las escaleras. Su voz era un gruñido bajo. Celos fermentados en alcohol. Negué. Pero el pánico se instaló, si supiera. No solo de las charlas, sino del aleteo en mi pecho al ver a Luis. Todo explotaría. Me encerré en el baño. Mirando mi reflejo, ojos hundidos. Labios agrietados. ¿Quién eres? ¿Javier? ¿El que ama a Pablo por costumbre? ¿O el que sueña con Luis por libertad? El agua del grifo ahogaba mis sollozos. Pero no el miedo. Arriba. Luis dormía. Ajeno a la tormenta que yo cargaba solo. El invierno en Vitoria es implacable. Como un viejo rencor vasco que no olvida. La nieve cubrió las calles del Aqua, transformando el barrio en un lienzo blanco donde cada pisada deja huella indeleble. Yo pisaba con cuidado, midiendo cada paso en mi relación con Pablo. Pero las grietas bajo la nieve eran profundas. Y pronto cedieron. Todo empezó con una llamada inocente. Mi hermana desde Pamplona, Javi. ¿Vienes a Navidad? Mamá pregunta por ti. Y por ese Pablo tuyo. Su tono era neutro. Pero dolía, en mi familia. Conservadora hasta la médula pese a vivir en el País Vasco posteta. Pablo era el compañero de piso. El secreto bien guardado. Acepté ir solo. Y Pablo lo tomó como traición. ¿Vas a utingarte con tu familia? ¿Es eso? ¿Quieres jodernos? Gritó tanto que los vecinos debieron oírlo, incluido Luis. Arriba. Con su oreja pegada al techo. Esa noche. El puñetazo no llegó. Pero el empujón sí, me lanzó contra la puerta del dormitorio. El pomo golpeándome la sien. Caí. Visión borrosa. Y por primera vez grité, basta. Pablo. Esto no es amor. Él se congeló. Ojos vidriosos. Y murmuró, lo siento. Es que te amo tanto que duele. Se fue al sofá. Y yo me acurruqué en la cama. Cuerpo temblando. Mente un torbellino. Amor que duele. ¿Era eso lo que me habían vendido? En las películas de Berlanga. En las novelas de Delibes. El amor era lucha. Pero no esta humillación sorda. Al amanecer. Con Pablo roncando en el salón. Bajé al portal envuelto en una bufanda que ocultaba la magulladura fresca. El frío me azotó como un latigazo. Pero era preferible al calor asfixiante de mi piso. Caminé hasta la plaza del Machete, donde la estatua de la Virgen Blanca vela por la ciudad dormida. Y me senté en un banco. Lágrimas congelándose en mis mejillas. Allí. Mi teléfono vibró, un mensaje de Luis. Kaixo. Café arriba si quieres. ¿Sin preguntas? Subí como un autómata.
El ascensor un ataúd ascendente. Luis abrió. Oliendo a tostadas y a paz. No dijo nada al ver mi cara, solo me guió al sofá. Puso una manta sobre mis hombros y sirvió café negro. Fuerte como el carácter vasco. «Come algo», murmuró, empujando un plato de tortilla. Yo balbuceé excusas. Pero él levantó una mano: «No hace falta. Solo quédate». Pasamos la mañana en silencio. Él leyendo un libro de Chillardegi. Yo mirando por la ventana como la nieve caía suave sobre los tejados de pizarra. Por primera vez. No me sentía roto, me sentía sostenido. Bajé al mediodía. Resuelta a hablar con Pablo. Lo encontré en la cocina. Con resaca y remordimientos pintados en la cara. «Javi. Anoche. Fui un idiota. Perdóname». Extendió los brazos. Y yo dudé. Su abrazo era familiar. Cálido pese al hedor a alcohol. «Vale», susurré. Porque el perdón es el pegamento de los cobardes. Pero algo había cambiado, en su pecho. Hoy no un corazón, sino un reloj ticking hacia el fin. Los días previos a Navidad fueron un simulacro de normalidad. Pablo me mimaba con detalles: un libro de historia vasca. Entradas para el teatro principal. Pero sus ojos vigilaban. Como un guardia civil en tiempos de franquismo. Yo respondía con sonrisas mecánicas. Pero mi mente volaba a Luis, las notas bajo la puerta con frases de Sabino Arana. Eusko. Libertad en euskera, los paseos robados por el monte Archanda. Donde el viento susurraba secretos que Pablo nunca oiría. Una noche. Mientras Pablo dormía. Subí al ático. Luis estaba despierto. Guitarra en mano. Tocando una versión acústica de Gora Euskadi Askatuta. Me invitó a sentarme a su lado. Y sin palabras. Puse la cabeza en su hombro. Su calor era diferente, no posesivo, sino envolvente. Como la niebla de Vitoria que abraza sin ahogar. No sé qué hacer. Confesé al fin. Él dejó la guitarra. Me miró con esos ojos verdes que veían más allá de la piel. Haz lo que te haga respirar. Javi. No lo que te deje sin aire. Bajé con el corazón en llamas. Pero el fuego era limpio. No destructivo. Pablo me esperaba en la escalera, había oído el crujido de las tablas. ¿Qué coño haces aquí arriba a estas horas? Su voz era un siseo venenoso. Mentí, le pedí azúcar. Él no creyó. Pero no insistió, solo me arrastró a la cama. Su cuerpo sobre el mío como una losa. Hicimos el amor, o lo que él llamaba así. Pero yo cerré los ojos y vi a Luis. Su sonrisa quieta. Y por primera vez. No sentí culpa. Solo distancia. Navidad llegó envuelta en blanco. Fui a Pamplona solo. Como planeado. Mi familia, madre con su rosario. Padre callado como las montañas de Urbasa. Hermana con su marido y el bebé que gateaba entre pañales. ¿Y Pablo? Preguntó mamá. Sirviendo sopa de ajo. ¿Trabajando? Mentí. Esa noche. En la casa familiar. Soñé con Vitoria, Pablo gritando. Luis extendiendo la mano desde un puente de piedra. Desperté sudando. Con una certeza, tenía que elegir. Volví el 26. Con el tren traqueteando como mis pensamientos.
Pablo me recibió con un beso en la estación de Avechuco. Pero sus brazos eran fríos. ¿Te extrañé? Dijo. Pero sus ojos decían, te vigilo. Esa noche discutimos de nuevo, por una llamada mía a Luis, solo para desearle felices fiestas. Ese cabrón te está metiendo ideas. Admítelo. Empujó la mesa. Los platos volaron. Y esta vez, el golpe fue al estómago. Un puñetazo sordo que me dejó sin aliento. Caí de rodillas. Vómito subiendo. Y en ese momento, el mundo se redujo a un punto, el dolor físico era nada comparado con el alma hecha trizas. Pablo se arrodilló. Sollozando, Dios. Javi. Lo siento. No sé qué me pasa. Lo empujé. Voz ronca, vete. Ahora. Él obedeció. Recogiendo llaves y chaqueta. Dejando solo el eco de la puerta cerrándose. Me quedé allí. En el suelo pegajoso de vino derramado. Hasta que un golpe suave sonó arriba. No subí, no podía. Pero al amanecer, Luis bajó. Con una botella de agua y una toalla. Vi la luz encendida toda la noche. Me ayudó a levantarme. Sin preguntas. Y por primera vez, lloré en sus brazos, no de dolor, sino de liberación contenida. La nieve se derritió rápido en Vitoria, dejando charcos que reflejaban un cielo incierto. Como mi vida tras la marcha de Pablo. Él se fue a casa de un amigo en Gamarra, prometiendo espacio para pensar. Pero sus mensajes eran bombas de relojería, te amo. Pero me traicionas con él. Bloqueé el número. Pero el fantasma persistía. Susurros en mi cabeza que me acusaban de cobardía. De destruir lo bueno por un capricho. El piso se volvió un mausoleo, su colonia en el armario. Calcetines olvidados bajo la cama. El eco de sus ronquidos en la noche. Yo vagaba como un zombi. Corrigiendo exámenes en el instituto con manos temblorosas. Explicando a los alumnos sobre la Reconquista como si no estuviera librando mi propia batalla interna. El amor puede ser tóxico. ¿Profe? Preguntó un chico. Ander. Con ojos curiosos. Asentí. Voz quebrada, sí. Ander. Y el antídoto es la verdad. Aunque queme. Luis no invadió, esperó. Sus gestos eran sutiles, una cesta de verduras del mercado de la Alameda. Un libro de Benedetti con una nota, para leer entre líneas. Subí a su piso una tarde. Impulsado por el vacío. Él estaba pintando un lienzo, paisajes abstractos de las llanuras alavesas. Verdes furiosos y azules profundos. Siéntate. Dijo. Sin dejar el pincel. Hablamos de arte. De cómo Goya capturó el horror de la guerra en sus negros. Y yo confesé, Pablo se fue. Y yo. No sé si estoy roto o libre. Él dejó el pincel. Se limpió las manos en un trapo manchado y se sentó frente a mí. Libre duele al principio. Javi. Como nacer de nuevo. Sus palabras eran un bálsamo. Pero sus ojos decían más, deseo contenido. Respeto por mi duelo. No nos besamos, nos miramos. Y en ese silencio, el turning point se materializó. Bajé esa noche con una decisión, Pablo volvería por sus cosas. Y yo le diría la verdad. No por venganza, sino por cierre.
Llegó 2 días después. Con una bolsa de deporte y ojos enrojecidos. Hablemos. Suplicó en el salón, donde el sofá aún guardaba la forma de nuestros cuerpos entrelazados. Me senté lejos. Manos en las rodillas. Se acabó. Pablo. No es por Luis, es por nosotros. Me has herido demasiado. Él negó. Voz rota, es por él. Lo vi en tus ojos. Ese vecino de mierda te ha lavado el cerebro. Se levantó. Furioso. Y en un arrebato. Volteó la mesa de café. Tazas volando como metralla. Grité, basta. Ya no. Pero él avanzó. Rostro contorsionado, eres mío. Javi. Mío. El puñetazo vino rápido. Al hombro. Pero yo me aparté. Y él tropezó contra la pared. En ese instante. El secreto estalló, sí. Hay alguien. Alguien que me trata como persona. No como posesión. Silencio. Pablo se derrumbó en el suelo. Sollozando, ¿quién? Dime. Luis. Susurré. Y el nombre colgó en el aire como una sentencia. Él se fue sin más palabras. Puerta cerrándose con un clic definitivo. Yo me hundí en el sofá. Oleadas de emociones, alivio. Culpa. Terror. El piso. Antes cárcel. Ahora era un vacío aterrador. Llamé a Luis. Voz entrecortada, sube. Por favor. Él llegó en minutos. Pijama arrugado. Preocupación en el rostro. Me abrazó en la puerta. Y allí. Contra su pecho. Toque fondo, lágrimas calientes. Cuerpo convulso. Confesando todo, los golpes. Las mentiras. El amor falso que me había comido vivo. Luis no dijo lo siento, solo me llevó al sofá. Preparó té de hierbas y se sentó a mi lado. Mano en mi espalda. Un ancla en la tormenta. Respira. Javi. Ya pasó. Pero no había pasado, el dolor era una ola que me ahogaba. Y en la quietud de esa noche. Con Vitoria durmiendo bajo una luna pálida. Me rompí por completo. No dormí, velé. Mirando el techo. Preguntándome si merecía la libertad o si el castigo era eterno. Al amanecer. El sol filtró rayos tenues por las persianas. Iluminando el desorden, tazas rotas. Fotos nuestras pisoteadas. Luis se quedó hasta mediodía. Cocinando huevos revueltos con pimientos. Normalidad en medio del caos. Quédate conmigo unos días. Propuso. Hasta que ordenes esto. Acepté. Mudándome al ático con una bolsa ligera, ropa. Libros. El peso invisible de mi pasado. Su piso era refugio, ventanas amplias con vistas al monte Zaldiaran. Estanterías repletas de poesía que hablaban de amores prohibidos. Una cama king que parecía un mar de paz. Dormimos separados las primeras noches, yo en el sofá. Él en su habitación. Pero el silencio entre nosotros era cómplice. No tenso. Hablábamos hasta la madrugada, de infancia en pueblos alaveses. De rechazos familiares. De cómo el ser gay en el País Vasco era navegar entre el orgullo nacionalista y el catolicismo rancio. Una mañana. Mientras él salía a la obra. Me dejó una nota, llave en la cocina.
Esta es tu casa ahora. Lágrimas pincharon mis ojos, no de tristeza, sino de gratitud abrumadora. Limpié mi piso de abajo esa semana. Sola. Tirando fotos. Vendiendo muebles en Wallapop. Exorcizando a Pablo. Sus mensajes cesaron. Reemplazados por rumores, un amigo común me dijo que bebía mucho. Que preguntaba por mí en las tabernas de la judería. El vacío me consumía noches enteras. ¿Había destruido una vida por un sueño? ¿Luis era real? ¿O solo un salvador temporal? Tocaba fondo en la ducha. Agua caliente quemando la piel. Recordando los moretones que ahora eran fantasmas. Pero Luis estaba allí. Con paciencia infinita, masajes en los hombros tensos. Paseos por la muralla medieval donde Vitoria se siente eterna. Besos en la frente que prometían más sin presionar. El punto de no retorno llegó una noche de tormenta. Truenos retumbando como cañones de la guerra de la independencia. Yo velaba en el sofá. Insomnio royéndome. Cuando Luis salió de su habitación. Ojos somnolientos. «Ven», murmuró, extendiendo la mano. Me llevó a su cama. Me desvistió con gentileza, ropa mojada de sudor frío. Y nos acostamos piel con piel. No hubo sexo, solo cuerpos entrelazados. Su aliento en mi nuca. Un latido sincronizado que ahuyentaba demonios. «Estás a salvo», susurró. Y en ese susurro, el dolor se transformó, de agudo a sordo. De destructor a maestro. Vivir con Luis era como despertar de un coma, colores más vívidos. Sabores intensos. El mundo expandiéndose más allá de las 4 paredes que me habían aprisionado. Vitoria en primavera era un milagro, flores en los balcones de la calle Dato. El aroma a jazmín mezclándose con el humo de las parrillas en las fiestas de Semana Santa. Y yo lo redescubría a su lado. Mano en mano por las calles empedradas del casco viejo. Ignorando las miradas curiosas de vecinos que chismorreaban en las panaderías. Pero la libertad tiene precio. Pablo reapareció un mes después. No con rabia, sino con súplicas. Llamó al timbre del ático una tarde de sábado. Mientras Luis y yo cocinábamos paella valenciana, un capricho suyo. Para romper la rutina vasca. Abrí la puerta. Corazón en la garganta. Y allí estaba, demacrado. Barba descuidada. Ojos hundidos como pozos. «Javi. Por favor. Hablemos. Solo una vez». «Luis». Desde la cocina. Murmuró, «Si quieres que me vaya». Negué. Y lo invité a pasar, no por debilidad, sino por cierre. Nos sentamos en la mesa improvisada. Paella enfriándose. Tensión espesa como la niebla de la campiña alavesa. Pablo habló primero, me equivoqué. Fui un monstruo. Pero te amo. «Javi. Déjame arreglarlo». Sus palabras eran un torrente. Confesiones de infancia machista. Presiones laborales. Miedo a la soledad. Lágrimas rodaban por sus mejillas. Y por un segundo, vi al chico de Bilbao. El que bailaba conmigo en el Pride. Pero yo había cambiado. Amor no es posesión. Pablo. Es respeto. Y tú me lo robaste. Gota a gota. Mi voz era firme. No temblorosa, el dolor me había forjado. Él miró a Luis. Sentado callado. Y la rabia resurgió, por él.
¿Verdad? Ese intruso. Se levantó. Puño cerrado. Pero Luis se interpuso. No con violencia. Sino con calma, no aquí. ¿No más daño? Pablo dudó. El fuego apagándose. Y salió murmurando, perdiste al amor de tu vida. ¿Javi? La puerta se cerró. Y el silencio nos envolvió. Yo temblaba. Adrenalina postraumática. Pero Luis me abrazó, lo hiciste bien. Esa noche. En la cama. El clímax emocional estalló no en gritos, sino en intimidad cruda. Nuestros cuerpos se unieron por primera vez, lento. Exploratorio. Sin prisas. Sus manos trazando mapas en mi piel marcada por moretones invisibles. Te veo. ¿Javi? Susurró contra mi cuello. Y en ese ver. Dije lo no dicho, te quiero. No como salvador. Sino como igual. El sexo fue catarsis, sudor mezclado con lágrimas. Gemidos que liberaban años de represión. Después. Tendidos en sábanas revueltas. Hablamos del futuro, no planes grandiosos. Sino simples, un viaje a las playas de Hecho. Cenas en Chocos donde seríamos nosotros sin máscaras. Pero el clímax no fue solo placer, fue rechazo al pasado. Llamé a mi familia esa semana. Confesando todo por teléfono, soy gay. Mamá. Y estoy con alguien que me hace feliz. Silencio al otro lado. Luego sollozos, ven a casa. Hijo. Hablemos. No fue aceptación inmediata. Pero fue un puente tendido. Pablo no desapareció del todo. Mandaba mensajes esporádicos, espero que seas feliz. Pero el rumor en Vitoria corría, había pedido traslado a Zaragoza. Huyendo de las sombras. Yo no lo odiaba, lo compadecía. Un hombre atrapado en su propia jaula. Pagando con soledad el precio de su ira. En el instituto. Conté fragmentos a Ander y Maite. En una charla informal, el valor no es no caer, sino levantarse. Sus ojos brillaron, planté semillas en terreno fértil. Con Luis. La vida fluía, mañanas de café en la cama. Tardes de obras donde él construía y yo leía, noches de guitarra y vino. Donde su voz grave cantaba boleros que me erizaban la piel. Pero el drama psicológico no se evaporaba, noches de insomnio me asaltaban. Miedos residuales, ¿y si lo repito? ¿Si rompo esto también? Luis respondía con paciencia, somos puentes. No muros. Si cae uno. Construimos otro. El clímax se extendió a lo social, salimos del armario en una cena con amigos comunes. En el restaurante Astelena. Manos entrelazadas sobre la mesa. Ante bocas abiertas y abrazos torpes. Al fin. Javi. Te veías ahogado. Dijo un viejo amigo. No fue fanfarria, fue verdad. Y en esa verdad. Toqué la cima emocional, no euforia. Sino paz ganada a pulso. El verano llegó a Vitoria como una promesa cumplida, sol abrasador en las plazas. Terrazas rebosantes de cerveza Mao y risas que ahuyentaban fantasmas. Luis y yo nos mudamos oficialmente, no al ático, sino a un piso más grande en el barrio de Arambizcarra. Con jardín diminuto donde plantar tomates y albahaca. Un nido para dos almas en reconstrucción. La curación fue lenta. No lineal. Pablo pagó su precio en silencio, oí que entró en terapia en Zaragoza.
Que su familia lo confrontó con dureza vasca. Hombre. ¿Qué has hecho? No busqué detalles, su IHN era suyo. Un espejo que le devolvía sus golpes. Yo. Por mi parte. No gané trofeos, solo espacio para respirar. Empecé terapia propia. En un centro LV de la calle Postas. Donde confesé miedos profundos, el pánico a la intimidad real. El eco de débil que Pablo había grabado en mi psique. Luis era mi compañero en eso, sesiones conjuntas donde reíamos de tontos. Llorábamos de viejos dolores. Cambiaste mi vida en silencio. Le dije una noche. Bajo las estrellas del parque de Olarizu. Picnic improvisado con queso y diazabal y membrillo. Él sonrió. Besándome la sien, y tú la mía. Con ruido. Con tu coraje. El final no es un lazo perfecto, la vida en Vitoria sigue su ritmo. Clases en el instituto donde ahora enseño con pasión renovada. Contando no solo historia, sino lecciones de resiliencia, obras de Luis que nos llevan a pueblos remotos. Donde el euskera une comunidades fragmentadas. Pablo es un capítulo cerrado. Un puente quemado que fertilizó el suelo para este. Hoy. Caminando por la muralla al atardecer. Con el sol tiñendo de oro las torres de la catedral. Me detengo y miro a Luis. Su perfil contra el horizonte. ¿Valió la pena el dolor? Pregunto en voz baja. Él aprieta mi mano. Ojos verdes fijos en los míos, todo puente empieza con una grieta. Javi. Y el nuestro es el más fuerte. El viento susurra en euskera. Maitea. Y sé que no hay respuestas absolutas. Solo esta, elegí vivir. No sobrevivir. Y en esa elección encontré no solo amor, sino yo.